Facebook buna Ndizi TV News. Aigano Ndizi TV News. Ugusie. Chumuliria ekero kuigwa chimbo ko chinyama gose broiler ana kenigio gutira asobongo bwao ase nitukolia lero nakoletire wika ime ya kiogoro eyeri mene libali chate ase na mutaliro mulimo yomo oyo tuwete chimbo keji chinyama asa gotunya kabaga gutwera mangi na gutumanya mangi ori chimbo kejiga na bago manchumulia na bere ngutalia ime ya libali ya gusi na bere ngutalia wika makoli me asonya ko bato gutalia chimbo ko au isonya ko bato kwa na chimbo ko cheke jinjiroro ichimprove dikine jinjiroro na bago chimbo konchiro chio kubeka amagena eki chonso beto gochirigereria kuri na situ kuri rego tokora amangane to botiake asukwa negori chigoko chirichigo tuwa asense nyama wale ngendo tubwatia asemetando yetu ya Facebook na Ndizi TV News digital asense ya YouTube Ndizi TV News na ina wego na botomera SMS wetera sina mbira za screen ya urabu ende tnya ko bato gusanga asobwamo ase kuri rero imiyo mu rubuli bobole minobonda okore to butambe na chimili ndo momanyi izikole chimatato ense ya mone nusu tetera sanga no muri mito ko tukole ranya ko ga otebyanga ine nikigera ne iriya soko tukachimba kechiga obole ndibwa emborobi nabo gochimba kechiga nchibwa tandake egasi kuchirenda oseni gochikole ndubuna ngoko chiri cha kawaida tobwati wiko mwale ndine cyangwa to usanga asobwamo oyo minto Humphrey nimatara gendra tambe kora tebyango aso obwe faide muri rwete senge tya Ndizi TV omotebi aini ande ga yanga itole ende zora chaka omurubulirega jaza mali tanguru ku Humphrey ochoki atole kiogoro kenyero kioboyo nonka nongo tugira chingo kechi anda Humphrey yuma ito kutuka chingo ko talinga nege to gochaka igabuli mo yoko chake kora tebi yango anda kindi kwa chake te mwaka kwa chake tuka chingo kechi ga nani ko bisije karangara le yo tuka chingo kwa chinyama chingo ke naraji tugira ngemia kene karangara le kena turusi ya somo sani ona na talibete karora chingo ko karacha kire chiamagina gacha improve kenyeji lakini ngekana cheji broilers odonji abwate challenge ye chigo kubwangu ono ngaja nganyoranga kana chinka manyo manyibondo ko chime ona kana nyoranga umanyi kana chinka liye montora dire na cheji mana ganzo minga chingo keji ichire bwangu konyora chibesa kurwa because owo chituka for 6 weeks wani kwanyole chibesa kubwa chiamagena joji you must wait for almost 2 years or 6 months you might akora magena so karatwa ke pilot project tukachakira chingo kemia tutwabe ka chingo kemia kaba chikafanikiwa ko bio ka chingo ko tamanini tatwa ni tukanyora kende lakini ndio tukataka tukubeka chinyingi tukataka kubeka 500 kurwa 500 tuimprove tuachire bana tukubeka every week every chuchu 500 so after every 6 weeks tuanye anda kila waswa tebire ngokole chuchu kora tebyango nga yuko bisiri chuchu bigabene nande ni matora ikaso ko bisiri chuchu kora ke asense mu yobusabi asense mu yokunyiri yokunyari gani kora to era sango ndo muri ya manyara ko ga kumanyanga inyombe na rwente koroka nayo bichuchu ebi pro chimona kwando to bibeke tensi kuikobo musafi abatobo musafi echabe bikobeka ego charusi ammonia is very dangerous for the chicks ona kere oko prepare nyombe kuiko disinfect ndio kwando to kubeke pump to spray ga to ite to moranse kere to moirense twaye prepare twabeka jijiko jitaya chirichie liberera ni ndio yoborabo kere twabekire one brood ya very ready for to receive bichuchu ebigeni kwa kwalire igo kwa magana kwa bichuchu ebi actually nere ya Ken chick I think is the best that is known in Kenya that produces the chicks that are chico Caribbean one after kwa bekire to kubeka out of variety every Thursday and to receive chingo kwa chingeni after chiachire kwanda wachi oyi wachi beka waweka echiko that the brooder house should be
above, should have a temperature that is above 40 degrees. Yani ase libera libi kobera ase bichuchu bikobera libire bike. Ile kwenda ko batetani ki degree 40. Abera kadi ya 40. Te bainse. Na ndete. Craft kwa bekira bona bona mbigo. Bona because ingina te yeko biralira. Bona we co produce heat. Kogera rende bichuchu ebi. Bikire muna bikire te bona mune bona bigo te libera rambi yali. Ko ye chike walk. Ono ne bichuchu ebi karoko ranga libera ya keire. To jwana mune bimwa kwasani bya jibera arabo mo it's not allowed. Bichuchu ebi bwana bya barare na bitara rane after kwa rosiria temperature yi ya beiriko mario na to kubia ntobwate glucose ntobwate liquid paraffin ne lindelia obukenduli korokunga igozini after kwa okuburukania mario ga for 2 weeks kwikira bono ochake kobi win ne ndagere yabo nero ya cramps bona nero chikoli for the first 3 weeks. After 3 weeks asense muri kwara tiri chingo kechi lichire chinge watebirenga indagere nere chibwana takwayo anake chingo kechi kyara chingo ko chinde tumaitenga ndagera kwa buchire chikimash kyaro che growers kyaro binde anaka sibichuchu ebiga chibate ndagere specific ya machiko unasa ya mache ya mukora to eram gunia ya mwana which scores at 4500. Gunia ya mwa ase gunia ya mwana mutukali nganda ke gachikura ko. Bano muna biriga nabo bikori chibigi chisatu. Nabo bikori chiguni 6 cha cramps. Bano ko jakira bano ko jago introduce pellets nabo chikori ritu keli maguni. Ana ke sege ona kitene chichu birenga bire mare. Bire bichuchu 500. Ekran gereti gaiga bana tori gaiga nindo chinga ese obete ndagire nindo chinga chi box ni chiroro nyuma totara beka amasieni alwate abanye soda sene asikurara nicha sigete sinali chi box anda kino ni alko boto eranga nasikiwe chi box je kara bichuchu bya chire bire bike bira amanya containing ani bwate ndagira bono okware box ye kara kwari no kumule ndagira so tike chuchu kliya ke ngare ke mai tenge ndagira go tika to se soda stigia tocha ndagira ekara ko kware tire bichuchu bitanga narro no ekara to swagali amaguru ko asinali ko argo osoya amaguru to swa naro go chawe kora to erango nasiki mutabwente okora igo atara swa bichuchu chingo ke chuma te chibwato buriro bongo ona bana nyoro ko ga se kwarungu atache chavu no ni chingo kwa chiaru alito ono to wote yura to kama guru ime omo manya go chama because ora ige tewe binyinyi ebyo manya go cha se bruden yanda ke lyo goli mono no lyo goita ebinyinyi ne lyo goita ebinyinyi atara bichu bide bito kwa tebirenga asichumiki satenda yene chugwanda ko na ya dato buki anda ke ogoli ndibwa ebene mburu byo boga ni kigima ebinde bichu binya ko bigo kina siki chisata wana bichu byo takabiki na bwangu iwo ko biragere butuko na mugaso boga digitayo tari kolimi biragere for the 6 weeks ole na macha marabu to basa kola ta macha mari bakurupara ochoko bibekera bigo wana bichu byo ta macha ali okonyina ro kubia anaka samacha yankali ngogo chinchi ase chugege ase bikonyo ko macha ya bikonyo mache ma biobeke sasa bobeke na saa 3 macha kana kura igana ke gobuga neki obolinde boli gormo bigane ti umonto menyo ande toko bae bigo because chingo keji neji nyinge goikoria baba muraba kubwatsi na ko bisi ali uswaya abo cho kwanya ngana no bwato mokonyo goko ne kenga mune jiko kare estimate yo mona bone ge jagenda wana jiko kanya nero ere paka mune generator kare estimate ajire ibere liati kara mona liale bicho ko bigurenda gira kwa chinje ngora ko nyago chinje ane jira go ekara go introduce crumbs go chorora mixi pellets ye na crumbs yam ando makala te ndongero lyo ndo anti stress ye nere ko bi assist source
stress iri byanyora kubya lire ndagere nga kire anti stress na basa machi mibinyo binyo for the 4th week bigo kora kura bya na lire ndagere wakita banne mono kero kubya anti stress ine yo ko yo stress ndag ya comfortable ya chiri uti yo kwata ngota se bire litukelimo Goko bera ko litukelimo wakati kisita ya ana kibuchuche kwanya ko nyore challenge so chiko yoko bira te wanya ro urukaniriye biko be kama yana osemba mai specific ase company yake ndichikero ko burukanari ngo te bali ngebyo ebine bya improve Kenya sana ibana lete ko takese ebi bali ko balira ebi ba ko anga enda ngo te me jichiko ko kyo cha go to je for the years that are not together banya ko burukanari ngana ko cyane bya basatsa nanda bone ebi tisa bijuju wate kala yabo you can know these are broiler ose ke ne kiligan ya kyara to bano bomanya ngona ko nyara ko kemanya no ikere litukeri kuna bana kaigandi gere bijuju bya skingi ya kaini kwa tare ni karango gere ri ama gorae na gwa to uti anda ke asige chuchu no nyikeri kya layers ke be kama gena to uti mboro ya so magoro na bakora de bibi bwa ta magoro mara bibiri binde na bakora na de bibi ko twara magoro maneto bibi ko be na boku bimanya bire kwa ngora batera ga butura genda somo mukake ko kutukura ntu cyase mu iri akabere aso ujo to ira singo ko chiri cia ko lebe ne chibi kisatu so ujo to ira nya ko go to manyinga chingo kishu na kiwa chiri ndeba ka chekiroro aso ujo kwa na sense mu ya marwaire na go go to binga na kiko birinda o manjo muri lengo ri kuna ga to bwatia imiyo mu rubuli bo buri robonda aso ikira bona ja o mu mito aga to ko era bene iwo yo tigo chingo kichi chinyama o ga na to bwatia se metanga yote ya Facebook na Ndizi TV News digital na bo to bwatia se yote ya YouTube na Ndizi TV News na bana na bo to mera SMS wotra sina mbega za screen ya ogabu ibo dia Ndizi ndio jansi ya chende mera se ta sende ya Ndizi TV kwa hiyo tunasema tumukake go ngwena tele omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito ichochira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ebinto mbiraroro orakorere cheche korende tari afya y'omubiro intwebu na Kisi Family Medical Center nigo tobegete bosokegima obochenu bwa mate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo physician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kera lituko ntobwate omunyagatari okorigereria amarwaire yabangina gose ega gynecologist oyogotoka lituko lya Jumatano ase oramuikere asoko bwatari bagago se booking gokoroko barogoke okoko gokoreka kera lituko obokoreri bonde mboria bunakorengwa se laboratory eduka yokoni amariogo amangana a family planning gose ko bangoro iboro korwaria amaino ase bare babwato muchando yo boigo bari babwato muchando bwa maiso nabo ogwakanere kadi yawo ya NHIF Minute CIC General Insurance Liason Group Madson Group area ya polisi ekadi ya KCB Teacher Service Commission ekadi yebenki ya Cooperative GA Insurance na Kenya Alliance Insurance nigo torime mochokisi asamagacho a New Sansora Building egorova entangani twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere isano nemo inye boigo asensemo ya WhatsApp nigo ratonyore wetera ase nambeyo Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Hebu ndiengia ni yekorekana
rituko ritanganie agwika semirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwemirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusi Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, ni chinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, iri asebara ya Kise Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Agusi Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mpabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chokisi, bakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na iseto, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na iseto, isano isato. Gusi Star Shop Kisi for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omancho muri yana ntoseye asensemo ya kabiri mu rubiri rwo buri minobonda asiri tukola lero nabo tebya omancho muri leto kwa negeri chingo ko chiko tuwa esene nyama yoka yesa tukola lero ntoganda to ko kwamba no muri tukola sabanda to tumanya mange nabo tera mange igori chingo pechiga omancho muri ya swasa ile ya asensemo ya kabiri masingo ko chiwa chiwikinya igonga chingo pechira ko base chiko yegwa osije ko tinyanyu ende unyaka chiko yegwa nabo to kwacha sema kanda yetu ya Facebook na Ndizi TV News asema kanda yetu ya YouTube Ndizi TV News na wao tumere SMS betara sena mbira screen ya urabu ende tunyako kusanga asobwamo nabo to kwacha ndetu manya mange igori chingo pechira uyu mto Humphrey na ile chingo pechi na ndekera na ranga kunyimukigere mtoto gima tenga kuna ngake ndo to cheke nyeji anda kora terango otomanyinga ase chingo pechi na chigoiga ndiye kora chikoro kana nganchi kwa timario nyamono kuna chingo kwa jito na lipi chingo keji wisa kuliri ngokeli tabwa de marionya na rene eji chibwata marionya mange chi biroti ya erenke ono karota kitoko broiler nene o kuliri tabwa de marionya tabwa de marionya na roko nyanga ya beire nene shade is more better lakini yeko nyakoiko koigota anda ke kerele mtungu patu ya bwae nando go ya bwae mboro anda ke mechingo ke chiwo kwanya sense mienibo na bo yonti bwato bwae kora toerera ngo tumanyenga kuchaka gutuka chingo ke chiga niga ni yumo tatu ale nibo nando tara kula gabu onye genda toerera sugo menga chingo ke chiga na chiko nyora amarwa irengo nyora chire ositire chinzi ko bwae chingo ke chingo to tebiga onye tubwati pesa because chingo ke cheka chikira mona boneka 4th week ona na lichiko sabe pesa mona boneka mambi umure egunie ngima chine chiri bunye na 500 mara banande bo ona onye tubwati pesa chingo ke chira na bachira go frustrate no kora di usi ndagira mona chitali ko gain more weight muna kwa lose weight ngoke ite ko na kachiro igo ko te unga ngoke ine ndau kwa tukutira yo bono muri kwa yi bono na ndi chingo ke chi buriro buri bwansi bo kuri chingo ko because ine chini chingo ko buriro buri bwansi bo kuri chingo ko chibe chikenye chibe chiamagina kuri buri chingo ke bono chingo ke chi go to go takira chiaba isolated chioka chitabwa dina ngo ko chinde na muntu tabasa go cho otoke na wafanyikazi bao baro umagani ogocha goikara ara etera by safety measures amanya goso ama ono muna mwache ga mwaro muna na bate timwato be kamaguru chingo ke so that in chiba sa kokwa chitore trasara anake asama wira yuma ka ku chingo kokora perangu marire kya anina kya koroka na kira lire ono chingo keji akere kwa chiretire ko chiatore chi vaccine ne to kunya
Gumboro, Newcastle. After 1 week, and we Gumboro 1. Wiki ya kabiri orete Newcastle 1. Wiki ya gatatu orete Gumboro 2. Wiki ya kane omaye gukorera Newcastle 2. Kurwa bwana karo gwikira abo nando buri bone mboro gogoche muno bwa maiso kokoroka chiko bimba yego wo buri litandire bakuboroka nkocha buri bwabi arakini karo chimikisi tini chinde bwana chingo keche kara bwana ndoro chimunanji tugerete nyomba tadi soya bwana nanyorete nga nyomba ichiko karibu yakubwege sumugisiko nke bwato bukende kara njibegete nyomba ni nsieko marangu tokonyora bwana chiko twarebe matengo twara chirebe keuno abagana nge keuno kya bukende bwachire ngoko ya kure so bwana nyomba etembere chango nyarande konye control because konyoro na sie kirana ni disha gusena igure kalmona chia bere chinene the doors should be open because ambe minyo keime because chiko lita bwana bwana yoro chi aragire ka bwana within 2 days so das tien konye rusinde nyeli place na ndene ngabe tukwara mna chiko ni tumbe zika chubo kana tumbire na bekire so das chin ajeje bwana gutora chire environment ya chiko ki tali gutioka rete gasi ri kurukwa moni anda ke nkwata ngasina rali kwante byanga kwarate mete kurali nda chingoko chuko bekamba na nyimo tara ikirichi kurate byango botawuti baro asobutuka chingoko chamagana ntne chuko tije chinya ono chingoko chamagana challenge chiangete ni ntobwata jijirani jito aba Uganda ba cost of production in Uganda ere low ntobana ntwa bane ba Kenya amoroje ni bintu bigenderete ko kina ono kara go ikere nga endagere chingoko is very costly because nale konyora so muntu oko family ti endagera because yetinga go family because timbu ati formula na raw materials injio ono ga chiamagina kanyora nga akara to compete na Ugandans ba ko control the market price in Kenya ono monto ndo boga ndo tamagina at cheaper price manyona ne mo compete na ga produce chiamagina cost of production ere igoro kanyora nga amagina yago agutere ono kanyora nga chingo keji chirocho because abantu ba mintongo oiso ko ande town ya na chokora chikoliego na chips chingo keji bana kara chikoliego you want demand ere igoro na ande bana nyamanto ri kurusi Uganda so I'm able to compete comfortably ga in Kenya anda ke korati tebyango na challenges kichi yewetera acha rogo tugachingo kichi gakera ke tukulire ya kuna bona muntu tugachingo ko chike nyeji na te gutenda gira ya guchia ni muntu tugachingo ko chamba na gwatebiri chibwate gashia ase chiro chinyama ni gwate muchando wetera ya kare stugeti chibwato muchando manene no oringa gokuchire oisako chimane jibobe chigo chionse abo chigo kuchionse piga you lose the money nando muchando no chiro chiro na ronyo to liko chingo ko chao chiri ko bangia abo chigo ko sumbwa onya nando to bwa tie fridge ne freezer ase ora ekari chikire majuri tura chinyenyo chikache as you are waiting for the market Uganda ke na bochi ko machio ko chitika chianda wuki na gwetanya chiko libone faida ngobona chika 6 weeks to kwenda chitika ora chitika ngikera chiko limbora chika sana usabenda no chitika chiko to chitika chikura ko tekenya ko bwaka na bochi chinya wuki na bado ina ko bwata lakini na hasara because ngoki iteka menda igori ali nebe nke eli goli ndi faida wana ka bali so muntu ko ngobona une chika na bochi chinya ne gwachira cha ngobona kana ba ko goye kenya nyirero freezer ngo ko kinda sempre geto kere na chibekire na chipak kere monta ko ngakere simi na rusie freezer imana mo akara ko ngire ya simo ko chiga na freezer ando china abuna gwateba iga chiko twara ekare yema lakini karo ko ngire naruna chiga sto kurusia amayonya chigo shade mwana mayonya anda kinchi to kora rali metandao china boko tayo ni broiler lakini chiwata mayonya mange mwana
anda kenese kirare ile chiko gara chero majonyo gose ningi yako gara katigaje ngo batanga no kwekera chiko dusigo chiko no chingo keji karo chibeke ta se temperature conducive abo chiko ro marionyo bakibona sinaro nyanga ambeo nero wikana jiro chibe kamarionyo chibeli warm bakibona munaga abone turo chi libera ndiro nga nyomba lakini aba chiko shade na ndibona chiburira njiro na ni jiro ikare ndere black lakini majorly black ndo jenga ndi mona yorete asamo tukana raji tugiro anda ke chingo kechira chingo gani chira chisoki kuna naso mu gasori maiga anshime kwira ni chiya ndoro chisoki ko ya chichi kabera baka chia ba chianya esa nali ya sebi chichi bili kwa chakire tero uroga ya aranga mbia bwa tendagira ya bye kanye ya ko anda kendagira ye bidi ya ro ko nare ye bade ikanda to ai bone ine ri tokro ka pellets ri bone re ne tu bone bone ibona rero ko bi chikone ko na na bire ro uroga ndagira nere bi kwa go ndagira abone ri kwaro cramps ri ngubo Ikaga ya di pellets. Ine yoko binoli bi. Mbigenda chiro. Ngo ine yoko nibya. Akara ko gere gase gira ire na gere ba don kwata banga enda gere yani asikurara. Ngo ko kwa Russia umutupuyi. Ande kwa chinchumwa. Ana ke inko bere challenge so kurushu mama masenia. Masenia toro chaba jibundi jisu ka ban tanjire ga center. Kyo. Kwanda kwa ba na ya misini gun kwa ta ko muransa yo na re kire gento ne geta ke bes monte ora ka gento kia bus ya ga se kira se chi ga chi ke wa te chi ki cha te chi ki bere chi kira so chi konye anda ke mbole ni kyo kora asi chi ki bere wana chi nga bono sha beire elinde chi bere za me chi ono bole ndio kora no kolenda match ndagira tebura temperature bona diga ni dia bon bole ndia ne ndagira bon abone ndagira yo mana iberera kyo ya mutaiya macha mange ni ndagira anda ke kero kuligere diga ya na digere ri buyungire ndo chobi ke gali anda ke ni bia macha ko sine bia maria ni bia macha ko somba yo kumura una ko na ndo kumura na ne chingo ke jinya to so water igo togo chichera ro chonya na eden tengere yo chikali singo ko ko kwa mo obororo yo ko nyara mo chikasi chingo ko chikene jimano ko nyoro ro nyanko ri boli chingo kamana anda ke singo ke chigo chio ko chinya mama ko nyara chiro bororo obororo na nya ko chiro lakini uchime kisina chiri chibwata obororo na buna ande bogocha because obororo boli bwanje te se libere o isobosa ma bogo ko igora na bwango so that is why wana na ukani chitakiri chire tu asichingo kochi ye chiga bwana chita te chibere choka etari ko bukaniende ana kendi gwase na rari kwante binga ekero moko geso likwa rorire geso no ne bobere na mbota tora bole taipina ora chitika chikine mechi chichiko ngomo mona chiri kwa rora ari chiri na tikete chikakina nechi lakini bwana yo chiko maya chiko kina ngora because jini chiabon jiri chia ofta chia lile ndage so jiko kina ngora lakini ndo good time so jiko take more majority time mana jiri jiko era 2 months alira abe ko nyenye chibango toge ejijoje after 6 weeks you are done with them Yoto da bene ri chichi kina ngora ni sia kina bango kya ndagira nani ananda ndake buna chirosi esa de chichi kira yuri anda kina ndi kira ta gero kutebia asese mi gasi buna chichi kinega ngana kirira ta goto tebi asibuna chichi kinega obori ndibuga ni yoro bosendi kira ni yoro ona chichi kinya abon naliwo da koranga boli ninchengete kera bono kukukwa keira bono okoranga mbia kule bingana bono ira bono liuto tire bono ne beso bwata ando gurubusi para kwara dirobusi bono betesto abokora manga bono chui kibera na bokonya akobesa kono kora bwatira gapura nda somo moko asenseme ya kabere ngona tora asenseme ya gatatu asogo chiko teranga na kyokora enseme yo bona kayo kwira chiba kichiao
anda kene kingoke konyenya mate abange twanale ngoke biki okonyenya kwa rushambi sangwa lakini yekera ngere tinete bwa tima lyanya mange nero ngere tinete bwa to bwa yo bwake kora batira ga butranga sumu makakero kutokone ndetse tera ayo onski asensa moyende ya gatatu omwancho muri yanga ngere tanga to bwatia kuba sensa mentanga ni natwacha to morogori yo buri no bonda ekakira sensa moya kabere nande sensa moya kabere yo mwalyo aso cho sensa moya gatatu asiyo mto Humphrey abo tokotera mangi ori chingo kechiga anena mono atwete binga chingo kechi na kichiga ne iri korendwa asensa moya bonyenyi asensa moya bonya na kichigo chikorokana nando tobwatia ile to inanya mangi wetera semetalo ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensa moya YouTube Ndizi TV News na bona wotumera SMS wetera senambira sa screen ya ogagu enyako elinde tina ko to sanga goika omwele tanda somo timokakego ngwera na tole omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byugutubo moito chi track suit, chi pajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chi soksi, chi jasi, chi tai chi chisukuru ao. Naboigo, ngokora bali embroidery. Korosya bali chisweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga. Gose labeling. Nigo bagutoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Gosomwa kiresi mirut ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori College ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guchese bari batagite kogera ububweni ya bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine certificate in nutrition and dietetics certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo, nkosomia bale chi packages cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana nobukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagajo a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwancho mulile twasoire nande asensemo ya gatatu yo murobere yiga astono yo mito Humphrey oyo otera igori chingo keti chikobeka gosi chingo keti chigotwa esinye chenyama nanda gotobwati abo ikomwali asomurobere yo bobole minobonda okora tobotambere nchimiri dread momanyi litugurese matato ensemo ne nusu ya mogoroba nanda gotobwati asensemo yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nawe nabo gotomera SMS gotera senambira za screen ya urabu bibodi ya onde chende maiga nabo nyo gotetengo tale wika mugondo kwa go saso tirete tugo yao nabo tara na iyo nsiga wekera kwa tumira SMS wetera sinambire mono
obusabi buri igoro mono ngobekara omotutu obeke ospray ebyogo boigo onyara kubaga kubeka kichiko nestima ese stima eria sanya kubaga twara ngibiro gumbiro au bikore ndaliberera neliberera ligwete kubaga gwetania chidigiri oso gwetania ekerengo gichi emerongene etariko banse etariko baiguru enyinde gisigo kechanya liberera ase gonto swa asense metangania se ebichuchubiri kwanya kubaga gutegera buna nyara kubaga gutera buna bikurendwa ale singo ko chirista kire ko gwendagira ndagira rie guchichakia ndagirerie kongera chinyore chinguru nabwego amaliogo naro chikwebu nasite bingana nko guchirichi vaccine au ichikogera amaliogo ali gosekia konya chingo kechiga nchikonyora oborwa ibe bondo bwensi nabo konya ko kuriwa kero ko ugerere chingo kechinyama kero kuriwa chingo kechinyama chekereje chimprove kereje au nigo koyera linga chingo kechiga nigo chitaite oborindi bwa ebuka ngo kechi nchiko bukani ngo ko chindi chance senge chiga titabiringa nigo chikonyora oborwa ibe bwango chira so kwasara chikuchonsirimo ngo igura yonsi na ya amfre ya ndototwerera nabo yo wikira baiga story ntore chingoko chichi wikinye ase gwikira chingoko chichi wikinye kuno tokurira chingoko chichi kitakire endagere ku pellets nera ko gara chingoko kende yonsi nabo yo nakuruma ya kona ya ko bako tumbu batalia chingoko au manya ko bamo kwa rasa bali au aba kutebinga na chingoko chichi tena kichi kenyeji anga keche improve kenyeji go sechi amagena oyo ngore yo twata malenya make ayonsi na chito yadanga na se chingoko chichi gana kichigo chikonyonyi kera ntukwikire bono chitwale chiwikibere chyo kachiro chikonyonyi ato era so gwa balenga chingoko chichi na kichi konyenyu na kichi andake na kiago chipak na kiago chioni nga komeria kera banta bange intu na babusinto na lezi kiche kenye dintra na lezi mono koneka to utara chi supermarket to utara lezi hotel na nyato chi bakechiga ayon sina ya amfre ya kuchotera na gutomanya go katokoro omoro go yoyiga aseri tukolia yaro oyo mto hamfre ase gwa tere go chogochego chi bakechi gwa tembi gore amaroire gwa tembi gore go ndibwae andake ntongere mpunna lite koiguna nabona inde maito ikira bonoga chingo kichinango tukire sindani gete yagara chiano rali mono ni wiki chabeire anda kora tebyange yente kya banke tunya ko tokumanya jia sama tukana akorere chingo kichi gotu enchenga kinara kamenyire chitauni chisiko na ichina choba to kuchira kinya kana cha go chituka abantu ba mintongo ke sindani te ko betu sindani ne ndagire ya eko ndagire bono ko very expensive na ndo bono muntu nyerose tinama tenga ntia bege time because ba ko protein content should be about 20%. The rest bire bituma bina ine re ndagire bono to go tinge ndagire yere bugate bitinye binge bono kero ko chia ngo ke ya ko ni ba dia benyama so abantu baminto bali bakora ende town yali chingo chirimo kora chibekira ali chingo gwetana na chichi china jini to chira ali town abantu baminto ko mo tenge KFC ne ngoko na re ngoke kera ko nyeli na chips na boko yungo kweli ngoke ngwansere kera osiri na machikai ona ngoke tali ngeli ya to tobeka chisubume ne jinya ngoke to ko onyara sike sa kwekyo na bora nga yako gechi anda ke amfrey na kwa tebe tali to ko kachisu ase faida yo musi boronge kugira chingo kechira kora mwera ngo bene nga hekwanya kulia ngoke na kie ko yekwa elinde biabe enko ko mundara ga nikoli anda bange ngabaganda zikwe boli ne karabete ga boli baba ngo ase ka no mata ko sibuna tena ngoke ndi bwata test ye ngo ko boronge ora ngo kwali ngo kora bera ngo kera ngo ngoke no ne jisemina to kwenda nutritional value no ne lie kienyeje bwaje. These are the nutritional values the same ngoko na ngoko so bona ngoke kera kwa ye ona kera kwenye sunyoro tuli kwenye tokota limache hata kote muna aliyo ko chiko nyenyere ngoke lie kienyeji amacha ya ko muna liya ko machiko tokota ye liya ko chiko ranga amacha tiri akato tibona liyo kwenye beka ima kwenye beka na kwenye so na kwenye rusia malionya kera kwa nye rusiri tuli kwenye rurali kama na jitoko ranga malionya o kwenye ira sa macha marabu oje sibeli ngoke kera ya arabiresa omanya kwenye bara nyirusi bintu bya oye pak kera kwenye pak bana kwenye ira ne town kwenye pak mebuke plastic kera kwa nyebekire mebuke ime kwa chire town ndo bwate fridge bana na bogo chi store bana nyameite ko sare bana ngoke kera te kwenye rosia muno lenka ngoko bwato obe kama gutari kama na alimo korosia mandasi oya Kenya kama kama yesi alide chumbinke oye be Kenya
Unaweka mafuta na mandazi kawaida. Hii bakebe brown. Kaya kamukire pio koranga ngoke ya kamukire. Na bogo decide yonyeri munere iko. Usobe ke kachumbari nyanya. Iko ngoke ya chokoranya tokotiri tanga ni yako nyebeka mafuta hivi. Aboko ya tokoti. Na aboko ya tokoti lakini sitaweka chinke. Sitaweka chinke no 10 minutes. It's 20 minutes at most. Oitera machari. Kamoke omanyo beka mafuta hivi. Bali watu tayari kuigua harufu ya manyingi. Na watu kwa ego ba prepare iko. Wande muna ali tauni ba ko nyebutora na baru ai tutama mafuta hivi yo. Aje wana anyo ko to limone re supu oko beka chinyanye wet fry. Chinyanye jitokota iga onye beka ime. Odie onye ne supu gwata gete. I think abu ngoke ye mama makwenda na ba majika yo ko nyiri na bari. Lakini nje chikoro kana buna chibure fat ya chimulete. Kwa wana chibwati kinyamona. Andake nabo igo kuna tuna chimekoro kana yo sena. Ngoke ne bwate bidinya sana. Ana karo konye ko abantu bari ba uji fry. Kare no rete konya komenta maguta ikara ya maji. Taya irusiria maguta ali ya konya komenta kara ime. Ekero kuri bishingo kichi gana gwate birenga ni gochinya nyandake. Kuna bana siba chibere. Kira kia tuwe yo wike ya mo konyoni. Kora rete byango mbara bya bokonyoria. Nayo kora usina bawo chabasha ku. Singo weche kara bana mona bana chikasta machiana chinyinge chire abantu abarabu abayindi batagetingo kweji kienyeji chiko basumbwa. No, now it's fast food hotels in town. That is where we majorly take our chinko cake. Ekero kuri chinko cake silisha kawaida. Ni chiko yenyeji. Asina bako na yango bege chiko na mmo changa cyangwa watoto. Asina bege chiko chiko. Chia. Chibona toro chienda ya bere formulated. Sire dibona muna ya swanda. It's sababu tolo chuma chango libana chikenya chuma chango na rokonya una kusibituma one chienda ile muna bwana sia so ila maji iye konywe ona muchanga to bana eria lakini ndio to kulichire unjua mnenya sia ile finali chipo tolba kulichire lakini ndio to ligani ilimo yani ase chitro chite necessary ras mango tele ras kaliche kwa tenda ile amache saburiere hata kasibike chibere chitigarete na bwana gaturi Kolo te wantu bati chintili chatiri ya nyewi. Kora terrango na kichire chio nkikiga nilibia serike ya mwege tigalite. Ende kushingo kichire rin. Bona ikarisia tajire wiki ya katana. Bona kongi ya kuri kichi custom. Kina kige ndege tangani. Kongi ya kubrio pia custom majirichi ya unga. Next week in chingo kwa jabe. Eli ya kabere. Oligi ya machi. Kama to chinyanya use a lot of water. Alafu ni chinko gochi okobereria machi kurwabwe chinko keji chabere na boko ocha kanyanya bo na ndori ya bamura because negasi enkomo you can never do it alone. Iko tebe na bono iko koikodi kichikasta mapema kuira ni wiki. Ndio tukutika na sisi na whatever ni chiko ndagira sasa. Chiko lyo mubuko ba. Weta ni budget hiyo. Ndio chiko ndagira nyingi. Ngo ase nyambukaje kutika whatever. Whatever na iwa cha kichiko kinya. Akayekira bono ukara kubeka kile wiki kwa beka chiko kati kisinya tano. Andake aso monto lyo kuchaka ugure budget na chiko kichiko ndagira bongo ndio. Na kira na kwa kumwa omoyo. Elinge ya tuara moyo mana boko chakira na chiwa kona na msi. Chingo keje kana no to chaka no fast kama. We call ya abantu bali barabere in the business. Pakwa some tips. Umayo chaka to baso chaka nga hoping. Chingo keje na bachiko ika maturity. Obore because one obore chiro. Because to go chakoira ngokeje so mote yomo no kwa chingo kana ni kwa kumwira koko. That's why one of the which you tell you they want to deal with someone who are to the chingo cage. One hour the industry chingo, he doesn't need to come over to see them. Kawakere simia, Zikosa, Kwakera, Kwawe, one Karakwa, and you 1.4 kilos. Even it's recommended in the market.
Kare mo go ba 2.5 kilos. Chikiro ibere. Engoko. Andake asense muyenda girasina raliwana kubulire mu cyangwa wande turi rasina. Nase koko yikinyeje bagotaba eboke yikinyeje wansese nje koya mataya mutani chisumechi nebintu bindi mu bunyansi otocha anaka se boke yigame ikora tino bunyansi social maiga na chiri naende asense manira alwata tinga vaccine yutire chibikinya kuna chibike chibere andake gusaka bururu kara kananga ngata kora kana no musando ni kasoro nonye vaccine. Bona vaccine mate go prevent. It's not here to cure. Onye ngwa jete vaccine so na wako ba face the music because jiko kuchonza. Ando so yungo musando toke ire kenyoro. You restrain people ba chapi. You be alone. Egona nane sese me yo nyansi gata das mauchi. Onyankia. Onyanki baro no nje nanya kuchia. Ngotenga na chi. Ni ndongo jia ni ndage. Anda kena ndi ngira na kwa hotel kera no china steka chitu chigenda to ko kwaera kora perra ngonga asichinga kizuna chitigale tiga musinga naiga ande ngimbo ndi kibuli kuraga niri usena ande ndikebyo ro china kega niriyo umuryo bito anya kwa kumanya ngo rishimo kichi kingo kechi na hotel na yore ringa obosa te basa ko ikiranga na kwara sire kola te soda chutika koreta because echagu ya otro chia ne flow to bua tia se kunyura ko jinsi abandi mbale baraba ko endra kumura but igasi ne no ayo ko ya mai se ko mana ngo bo chagu abe bono abantu baminto utuga jingo ke ju ko musa ko sabi na bo ko gara na nyore besa kurwa aba tu anja jingo ke je no buya njitu na bo to kana na kwanyo dasara ndo ko iro ragutuka because what you lose is a lot of money. Yeah. Tongere na daga ni kubuli engeli tunako to chokolera. Chingo kesi. Chiko bachitu ni chiko wose chingo ko chiko wose chiburukanye. Bona muni yebwate chiburukanye. Ni chiro chitali kichi se chiko chire chino. Bona no romos. Gon chiburukanye. Bona chiburuka. Ando bona ko nyora etuane ero tanga na komachua. Bona mesuera ando ligirisa na jitu na jiru tamarione. Yo chitwani chiko babwango kubwa chingo kochi imeso andanda ke advice ke yora tebi muri bito skogali usengana yawe yo muri yora nyako ko motebi inde nera tware omwe yo okora obodumye buga bwo chingo kochi nyama ndona de mo nando nyako to ko motebi advice